Fomba fiboahantsika kato vadoka atsika tsisy vola. Tokony efa tsy ara ivolagna zay hitanako ny tegna miasa loha satria manakory kiboantsika kato ary atsika tsy maintsy hivotako vola satria kato tsy raha misy fanafody mandeha body zany tsy maintsy vola zany tegna mampiasa lohanakahy ary amin'io karapanondronahy fa voatagna akagny etrika atsika voraharaha amin'izy ity izy ndraiky karapanondronahy koa tsy tagny mety mbola possible atsika nilefa fa nefa karapanondronahy zay laha tavela akaky tegna mampiasa lohanahy Zany tsy tambognansika karapanondro afaka soloagna koa vekany agny na mandolo karapanondro fa zaza re mbilao ake avekeo agnaragna amin'ny carnet apetraka ake io fahaizandre agnaragna magnavaka agnaragnandre na de zany ndraiky madamo zaza re ndraiky tegna tsy foko zanako reo fa noho ny hoe tsy fanagnana atsika moa zany atsika tsisy raha milomagna izy reo raha ndesintsika izy reo marigny zany tegna tsisy raha milomantsika azy ary atsika hitanao olo mbola hasa zany mbola tsy zarizary tegna sahiragna izy koa zany zany hevitrinao alezany arahaka zany ambelantsika ake zany zaza ambela ake koa le carnet amizay zany mbo hitany rasazy ake zany hoe reto agnaragna le zaza anao ndraiky matokisa zagnahary fa zanakatsika tsy maintsy hitantsika fogna koa geda satria rasazy nampiteraka za io haiky ke nampaka madame mevitry zare lefaka dépasse ndraiky le andemenana koa zaza mo tsy possible zany zaza io koa geda mo tsy heo atsika tsy mbo ampafantarindreo ray aman-drenindre io tsy ambarandreo zare ny dépense azy ke le ary tsy maintsy fasoratandremindre mihitsy mandeha fanjakagna mihitsy zare misaotra zaza re atsika amizay fotoagna tsy afaka atsika angala zare zany tsy saikindre zany ana matokisa anazy magnaha am'zany fa zany tsy saikiny akory reo ato mamany hambagna tsara fogna zay kato rasa zay nankôry zaza mbo fanamiagny nono io izy efa minono sady ronononahy tondre mahampy koa tsara zany marekondrô soragna zagnaharina niteraka voalohany teraka fa hambagna jeminy hambagna menada rasa zay ana maregny sambatra fa zay mitaiza zy ndraiky tsy mora na vola milomagna izy re asa tsisy mba mivarotry feliky rasa zay asako zany tsy milomako zanako reo azakivy amiraha magnanjany babany hambagna marobeko ny ologno misy mafimafiny zany jaly nefa zare mbola velogno fô sady re maregny zay iboaka efa atao facture paripare vola hita mo histora sazy ary zay moa zany tsy kivy zany mitraka fô fa lehilahy moa zany antegna tsy mila kivy amin'ny fiainagna zany tsy maintsy mitraka zay fa za handeha so de misy problème mantsô fô za fa za gardany any ambadika ka misaotra betsaka bonne nuit rasa zay otrino fampisira izy io akao izy tondreko ny enigny etsy mambo za hitana zany zay ikony madame tegna miasa loha zay hitana io nefa mo ino moa zanytsika atao atsika tsara nisy vola abiniditry tato igny raha agnarandraha azontsika fa facture fa mandeha hitantsika ry hitana ampanginoko zaza io mitomako izy indreo atsika koa nefa andeha mama mangina izy tokony mety nono tsy minono zanako wala mafiragny zaky natao zanako nefa tsy fidonohany ry aman-dreninahy raha magnato nohony tsy fanagnam-bola fô efa nahorogno nama entrantsika ka afa nahoroko amin'izy reto raha jiaby fa pareo zaza toko mangina tsika fa handeha zay fa sady mekimeky atsika mialaty fa tsy ho takatra andreo voabarakato atsika ndazavy zahavy rasazy igny fa za iboaka aloha anaveke magnaraka avy fara andraso ba zava zay nda aminjainao tsy ekeo izy za handeha melomelo fogna matokisa ndraiky ana mbola tsara rasasika ty mbola tsara tokony vahato ary karaha misy asa hambagna aminao zahako lany fagnahiky am'izy reto nefa maman'izy reto tamin'ny aligny mbola nikoragna taminazy zare ro fivadiany mety nilefa izy regny tsy voefandre vola akato zany kandre foko nambelanjare raha koa zany ka anao efa niteny tamin'ny dokotera be tao
Za mbola tsara tagny tanapaka za zay serigna amzaza mitomoagna rehefa zay amin'ny aroa lesy teny. Ke zare fivadiany tonga dia nilefa. Loso ina nandiana andre tsy hitako. Azovy magnano garde tamin'ny aligny azovy malao. Za ko nigarda tamin'ny aligny. Anareo zany raha sazy tsy azoko mihitsy koa. Ke anao moa taiza tsy nahita zareo. Za nomoaly baka sorogna nandeha nanolo sérum manolo accident tamin'ny nomoaly igny dia tsy hitako amin'izay ny fifarananjare ta. Zanakandreo moa hambagna roa io. Ia, izy to mety amin'ny carnet to ko agnarananjare. Ao jereko agnarana napetaka-ndreo. Io izy. Samia Bassa. Aveo ino vakiny teny? Liantsoa. Ary kambagna mianada zany za zareo raha azo tsara. Kambagna mianada zareko misambatra nefa ndraiky natandre magnany tsy matahotra zagnahary. Noho ny fahasahiranagna donc mahatonga zareo manary anaka magnaniko e. Na dia zany kirana baka ny tsy naintegna hariagna. Ary za zareo magaga tonga dia nanginy tampoka any zareo. Ketako magnankôry moa zazaroa reto. Raha avy aminaka maloha magnino raha tariminao agny anao olo tsy niteraka tsy manambady tonga dia faporta sansinao zazaroa io e. Wala ke hoarako aby zare roa rehefa magnino mosiko raiky nina raiky nihina. Ndraso aloha telefoniko madamo anahy fa zay koa ny tsy niteraka koa raha. Tegna mila fagnampiagna za amin'izany fa tena sahiragna e. Allô? Hitanao e? Misy vaovao boka amin'ny hôpitalinay ato zety. Vaovao ninako zany? Misy zaza hambagna roa mianada nilefa ray aman-dreny niteraka. Ke asa na mety aminao raha ohatra ka hoe alaitsika raiky amin'ny zaza reo. Moi? Alaintsika kitariminsika? Ia, akory anao, anao koa ny sisandrasako amin'izany e. Izy koa avy aminaka manokana ndraiky zany tsy magnino fa anao fogna. Alevo zany tariminsika sady atsika dia efa tsisy zaza. Zay. Ok, zay hein? Ya, ok. Le lalahy ile tianao sa le vaiavy? Ataovy le lelaha. Lalahy, zay. Nagnakôry zizy madamina. Zay, tonga dia amboaritsika taratasy zaza reto fa le raiky lalahy indesiko raiky vaiavy tariminao. Fa izy to ndraiky tanagna amin'ny agnarananjare fogna e, agnarana namen'ny ray aman-dreninjare zare. Tanagna amin'ny agnarananjareo? Ia. Zany efa tiagnova zay hitanao io. Tsy hovoagna eky fa tahi fô. Tsy magnino ary. Ndaontsika tonga dia karakarahantsika taratasy ara-panjakana ty raharaha ty. Tena misaotra betsaka anah mbona ndray andraiky amin'izy to fa za tegna tsy setry taminazy to e. Ka ono aza saika anontany anao. Io olo ireo ma tsy hainao mihitsy ray aman-drenin'izy ireo? Le vaiavy ndraiky haiky. Sady haiky mbona tragnonjare fa zare amizay mo mety hoaka. Eya, zay le hoe ray aman-dreny nilefa didy kine miterateraka aveo milefa eo. Zay, ndra zany natra saky anahy ty amin'ny broka kao dia mandeha miboaka antsika mikarakara taratasy ara-panjakana makasika zaza reto. Ia eto fô za mandigny ena amin'ny zazaby reto fa za de hely edy e. Ia. Ia. Mandroso anao rasazy, mandroso fa ato tragno e. Ia. Kôry reo ato? Tsara fogna e. Tsy efa hainao moa madamo anahy io rasazy? Fisambako nahita azy za tsara nahe. Ia, izy madamo rasazy amin'ny hôpitaly sako ao dia izy indray rasazy madamo koa e. Faly mahafantatra madamo. Za koa faly mahafantatra anah. Ke araka ny telefôny nataoko taminao narendraigny igny madamo kinendesiko aty mihitsy rasazy minday zaza anakoroa io satria za lalahy be tsy mavotrovotry koa mitomany an-dalagna tsy haiko raha meky ke hainao foana lalahy be tsy mahay mitambitamby zaza mena dia ndesiko izy nagnatitry zaza io amintsika to ke raiky lalahy nintsika dia asa magnankôry amizay ay moa le taratasiny teo rasazy. Izy to. Efa vita ara-panjakana izy ty ramamany. Agnarany le lalahy tarimitsika to i Samia Bassa. Ya, ke tsy mampisy problème amintsika ndraiky fitarimintsika izy zaza i. Ray aman-dreny lefaka igny milefa didy. Ke zire mo hambagna dia raiky amizay tariminy rasazy permesa aminahy. Ia, hambagna zareo. Ke zovy amizay agnarana le raiky hambagna aminazy. Liantsoa. Liantsoa neny mo tsy natanitovy agnarana zire olo hambagna, zaza hambagna. Ray aman-drenjare lefa didiny koa nagnapetaka agnarananjare hoe na raha nay foagna eky. Zy mo raha fa napetaka andre mihitsy agnarana anazy efa tagny.
mambo tsy matahitry zagnahary koa ray aman-dreniny zaza reto agny ya misaotra anao raha sazy nagnaty atitry fa tonga soma tsara zahay ke afaka mamonjy tambagna koa anao raha sazy ohatra ka misy tambagna anao an-tragnonao akagny dia ameko lalagna anao zahiko ny tegna handeha ngomagna kojakojan'ny zaza to nividy biberon sy ny tariny regny tegna handeha nianako ny hasabe wa ia mandalo veloma ya veloma rasazy natatsika io koa tokony mbo mividy kojakojan-draha mentsika zaza toy tegna tokony mitsangan-kongotro anao am'izany madamo mividy lamban-jaza sy ny tariny inona ty biberon sy ny zay zavatra tokony ilaina makasika zazamena zany tokony tsy jaliantsika akato satria io fanomezana avy amin-jagnahary donc izy ty satria matotsika tsy niteraka to angamba no anjaratsika dia ity no fanomezana avy amin'Andriamanitra dia tarimitsika ty ya na ndraiky babany matokisa mo karakaraiky tsara be zaza to aveza maraigny efa andeha bazary be agny ndividy raha mikasikisy to lamba biberon sy ny tariny zay an-tragno anao fa mbola amperinasa boko zany zahay io toroko gardany any olo jiaby l'hôpital haiko tsy maintsy andeha reo dokotera sasandreo amonjy fidiagna za tsy maintsy garde akao ke ake maloha anao ya bon travail anao zay tomany zaza to arisy ty kely mba bitomoagny amin'ny ke mbola tsisy natalamba anazy izy amin'ny legny amin'ny lala mba ho anakaty feky atako provisoire hely aminazy termintsika fogna zaza igny zay afa gede afa 2000 tagno afa mavita tambagna marigny zany madamo tsy fanagnana atsika zany lasa nagnanigny zany atsika zay côté marigny afa nafa tambagna zalahy afa 2000 tagno marigny regny zay côté ny magagazahako ny atsika to fa tsy miteraka eke anefa amin'ny za mahay hantry fô asa mbo hanankoa rehefa ragnantsika sy ny zanakatsika igny zany madama fa tsy eritreretigny ke adalagnantsika zany izy koa nitaromentsika fô izy regny atsika ohatra zay mbo nisy zanaka ary nisy olo nitavandransika koa firikorantsika zany efa tsy fôzintsika iky amin'ny magnaraka koa raha mbola mirako mbola hoisy anjara zany atsika miteraka tietantsika magnaniky anefa moa zany afa mahay hantry volagninao karaha mety efa tsy azo taranaka ike zagnahary fo iky mahay zany noho ny fantragna fogna zagnahary nagnarena zanaka mafy za io ndraiky madamo tegna mieritreritra andro manaly amin'ny fomba manakory ka hitantsika zaza regny helany ela regny tsy maintsy hoendre fogna fa tsy olo mitarimy zare ray aman-drenindre tsy maintsy hoendre fa zare koa geda handiniky fô boka zare marigny ndraiky zany madamo so ihany ndraiky zany le raha sazy nampiteraka anagny zany mba olo haintsika zigny fa koa tsy zany za tegna tsy nanagna toky ary za matoko mahaiky be ny tariminy ary tsara karakara zanakatsika koa ny tariminy edy izy tsy raha miteraka ya tsara karakara koa nizy fa nefa zany mety tsy azontsika le zaza satria ro afa ny soratandre zany igny soratany aminazy izy nahita raha magnan'igny sabotra baka izy nazo zaza izy raha te tsy niteraka zany tsy saiky finamagnanay zay ya hitantsika ke zany fa o zany ndraiky madamo misy raha volankely amina ino eky zany magnino manako mbo mandeha antsika agny mbo mandeha amin'ny quartier misy tragnon'drasazy igny mbo mizahazaha zany tsy mbo misomasoma amin'ny fontanagna regny zany zanakatsika igny zaveke voasambotra akagny anasa raha tonga dia seho be raha be fa mbo mivonivony zany ohatra olo mizomely raha regny baka na za tsy masaiky i boka na zanay vony hitandre fô za ary magnino mo izy koa na mandeha akagny madame grave zany za olo tsy niova to anahy zany tokony mbo hitako mety satria anandreo fa koa masy fotsifotsy volo anahy zany mety mbo fa tsy tsaroandre fa za tsy possible madame haindre loatra za izy koa zany dia mbo afrenaka ya tokony zay baka madame natana ya to zany frais 25 izy to raha 2000 miala veto amitsika andeha antsy ya ary za fa handeha ana madame tsy mandriagny mizaha raha fô dianakagny koa izy koa fa tsy tanàna hitana mipody atôna matokisana sady akagny tsisy tany handriako lasteky za mody fô ya zay
andro tsy mety aminahy matokena zany ka dokotera imozy ha tsy tokony diran'ny papako ito edy ary zany tsy morsina amin'izany fa fiangaviagnana tegna tsy mety mbola fo zany tsy mety avana edy allo natoko mbo mieritreritrely fa maraiza marivana zany ok ya ke dimanjatigny motsy minaza ke zato boka tsy lamony Basa karakory mama anao avy eto mbo hitanà siôry ndrefa tsisy rano anare ko mama tsara magnelingelina olo mokoragna anareo wazala anà mandanindany fotoagna vaivavy madinika re nda malôha levy rano mama fa mieritreritra hafa edy zay ne mieritreritra mikasiky fianaragna fa tsisy resaka hafa araka ny eritreretinao fianaragna nino ke fa ela nahitako re teny koragna anazy ko tojindray mandreny zaza mikorokoragna aminazy avao détournement akany za miala ary zigny mbola zaza fa hitako zigny are zany mama tegna mandray vilagna re mikoragna zavatra misy to agny ke ohatra za voany zany mo atao manakory volany papa tsy ndraiky agny za dikan'izany boka zaza igny teny zingena mariny tsisy zany mama fa ndana mangala rano akagny ya film sio tsisy rano aka mama sio hitana tsisy rano aka alevo zala raha tegna zaza ataoko gn'antragno to tegna marina ataoko izy ko tsy matimboko matiniraka ya handeha za Tiffany avy eto boka anà ya agnino moa za ino moa nikoragna basa ite tamina izy nitoro fitiavagna taminahy zany raha nikoragnany te ma kenagneky anà za tsy nagneky moa za nameny 10,000 ndraiky nameny 10,000 ake mato vola zany efa nameny anà mety fa ao edy raha ino bony vola zany ino izy nikorokoragna taminahy tevy amin'izay za nangaha vola igny tsisy lamony eo izy za fiteny nameny 10,000 afa ela moa zigny nikorokoragna aminà ma fa helahela ndraiky heky aminazy zana ikirakoragnon'igny moa zahay tsy tihitrika engazement ndraiky raha mombanao za baka tsy agneky ndraiky zany farantaniako anà mazy mandeha am'izay ana ya misaotra aiza moa olo am'tragno ty karaha voagna tragno amin'io tsy migadra varavaragna raha mahagaga za koa ty mety tsy lavitra ataoko zare iny mamane basaha avy raha fitaiza manao to za hina avy nikoragna tamin'ny zaza taroho zaza zovy ma raha tany basa io eko ny fa commence grave ino ma raha tany afa manjengijengy zanak'olo jiaby mitety tanàgna to koa asa fa matoko fageda efa jalahy ry zalaza so ihany izy io efa angala baka ke afaka baka tonga de dégazeko miala ety mianatra Tananarivo any tsy hanaovanay dalagna anazy agny araha maso fogna so de tafagnanognano raha fatany akeo manjary mampidity baraka amitsika azao olona anaovany raha zany teo hitana Tiffany zany ka chauffeur-ny taxi ambadika kay va io vely mahitsingely makokoay ya igny izy amin'ny tsy taviny tsy volony avy en plus koa mbola zaza apiditra andro atsika zany atao raha maso malôha izy mandrapavitany baka anazy vita baka anazy tonga de alefa Tananarivo izy sady magnano vakansy tonga de manomana examen dirany amin'ny université akay misy tendrika fa nivony blank tefy Tiffany-ndraha io ya va iavy iny volaniko zaza hely iny fa zigny zay afafa filiny zigny za mahita raha tany akeo magnano mipetrapetraka amin'ny sisisin-dalagna akeo izy tovitovy madiniky namany akeo za tsy tia raha magnanjany ary losa izy mabasa izy losa nangala rano tsy nety nipodiko amin'ny tsy mbola amin'ny Tiffany agny ndraiky agny ka raha oampompe radio olona efaka igny raha oampompe akagny fa jalahy igny hainao akola vao mianatra magneno zany lefaka poerapoera nda raha okagny avle za hagnara-maso zare radio MDF tiako mama nintsy Tananarivo to anà mbola tsy zatra fogna amin'intsy ato fa firy tagno trantsika tato mama metro loatra zany ary palitona hakazay maloto skiny fogna malo araiky mavomavo ndraiky madi skiny fo le madi fa za ndesina mandeha mianatra ary mitsia firmona reny any zahay ka mama tsy de mipetraka noho izy loatra amin'ny fianaragna ika fa révision fo raha tany izy ewi satria baka fa marikitry
Ary mena raha tsara basa zanako hoe alevo baka zany. Matokisana mama. Ke o zah ndraiky mama. Nagnino mo zah malemy volo anamako? Wah, sy mo zany. Babana malemy volo izy na rahana. Ke zah rehetra niaignako ambony tany teto tsy ary ndraiky nahita papako. Aiza tsara be papako to mama? Sy mo zany. Anako fa tagnaty kipo tato izy fa nandeha nilefady. Tsy naty ndraiky. Izy tsy naty velogno soamanjara fa tsy haiko tany misy azy. Fa nitanjongoana zay zany ko tafitana foky zany ampiasako lohana. Ke zio mo mama zah firovolagna tagnaty kibonao izy nilefa. Ave ino koa antony nampilefa azy? Mahajanono ankoragna zany mampanganda fokony zany. Mandignana tafita fianaragna anakagny izy tantaraiky aminany Cipriany. Ia bas mama. Ke izy mo mama tsy ary mo ndraiky mandefa vola amintsika. Sady zah fa tsy mila volanazy foky. Lerany nagedagny tsy tiako lalahiko agname volana fa na mintsy mitady mikofoko mamelogno tegnana. Zany zio. Izy raha mahazo zah zay io tsontsika fô zah imbona nampezagna hely nazo rasazy toko tsy zany. Asa zay nahazo zah Ma dikan'izany papa milefa didy. Ma tsy nampoisika tegna marigny. Zibika zanako raha jiaby mandeha amin'ny lahatra. Ke noavina fogna bandinitsika zay fa tsika tsy aloha amin'ny babanazy aniky. Fa naveloko fô zanako. Fa afatrafatra hely ambarikona fô zanako. So de fanao jenazy androa faigny aza mamaly ratsy azy. Sady zany mama tsy hoisy lastena za falifaly mahita azy ke zany deha maly ratsy. So de baka maliny ratsy aminazy. Avadiky ntsika koragny anazy koa geda mo ino hasatiana ota. Mama la malaky mirombo akao faigny Mbo tiako hoe baka. Hasa tegna tiako mama. Genre rombogna andrasazy otrena io Ia tsara koa ndraiky zany fa hana fô baka même safidy le tiana fa izy nivolaniko taminah teo za mitavandra volany lalahy fa mianara tsara ave miasa ave volany govontegna hinanantegna fa tsy tavandra lalahy zany. Za mahitana ndraiky baka mama karaha hitako tsara hasanao mampivoatra atsika. Ia zy koa ndraiky tsara zay mame so de za tara fogna namako regny zay fa magnano devoir ensemble. Ia mandiana bas. Anazy koa fa mo deviagna mandalova aminaha à l'hôpital akagny fa mangala vola bazary ave dek ta fa mandeha bazary. Ia zay ede. Mo tragno rasasika tio igny amtô izy zay. Ody? Mandroso? Salama. Salama. Azafady aiza mo nipetraka akato? Zay mipetraka akato. Ana mo zanaka rasazy? Zah tsy zanany mo zare zay fa hely loso Antananarivo akagny zay mipetraka ato. Ke afa geda mo zanany? Mas zay afa geda afa tovovavy be zay akagny zay. Zany eky? Ke zare zay zany efa tsy pôdy eky? Tsy haiko ndraiky karaha regniko affecté zany. Ia zay fogna mandalo. Ia misao. Salama. Salama Misy olo maka agnaty lakoroa? Ia misy olo. Zany. Mba mizaha keny toboavigny. Mandalo Ia. Raha taraiky mitovolahy mo. Dandao agny. Kakory Tiffany? Tsara fogna. Tsotsoron'olo boaka taminah tato teo igny Tsotsoron'io zaho. Tsotsoron manakory? Igny maboaka avy ambanivohitra. Tsy haiko izy igny olo nandalo tena agny tanolo. Leveky dadinako izy igny tendriky. Tsy dadiko. Karakory? Ana i masakisaka tsy matahatra anazy miditra agnaty lakoronay akato. Izaho koa tsy raha donko aminao ny tegna tiako zaho mba azo ndetournement temina amin'izay afaka mifankatia tsara bekiny. Naronda mo papako zay fa ho avy zaho tao mbola tsy tiditra lalagna amin'ny raha magnanjany. Tomobilin'ny papako ka fa maratraratra ke noho izany ndana mandeha mo izy vingimbingitra hiviagny anangalany dommage amin'izany ana hempaka eo tsy hainao mo zanaka Jacob zany misy vola. Ia repaka misy vola mipoerapoera. Zany tsy poerapoera fa hainao franco misy vola zany. Naronda amin'izagny Abasa efa anah koa. Nanakôry mama? Ino koa tanao ato tragno zay be mibagnabagna izy koa diran'olo ke raha koragnina vera jabe ka. Za zay mama fahody fanaza masiaka lazafady afahody za zay ana zay mila miaraka mody aminaha alohatsika hody. Ia examenare kun Abasa efa marine ana ko tsy afaka ana azondraha ny papanao.
zany mama tsisy raha atahorana mikasiky zany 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 raha fagnaty poso tsisy raha atahorana ambana tsara beky mama antsotra fô tavela fa agnarako fa misy skoro andrasy zahagno tany Tiffany tsara be o wa Tiffany avy na mama anazay fa seka zanak'ologno koa za toa tsy mahay zany za hialanao mama allo amblatagna allo tsika za hialana Tiffany manako tsara ndraiky zanako io zy mo tena tsara be Odi? Azo? Soko afaka edy? Ya, andraso. Feo anahy mo nivadika tsy hainah koa. Wa. Andro baka rô haligny. Tsara hainah avy mena zipo. Azo koa fa amizay base. Ya, zay, mandroso anao. Disake. Kabare fitagny? Misy kabare, misy rano malô za hoe nihako azy. Wasara, afko anao edy ino mara tsy volagnana raha zany aminaka? Za baka mbola disaka misy rano hely malô, misy rano za. Ya, andraso basa andeleko rano zany andro haligny zalare mbola tikaka rano koa. Asa ino fo rano haligny nahitagny? Eritrereto, 6 heures ariva zay avy nila Tantsy. Ary tôbily efa raiky edy niaraka tamin'igny baka za hela. Koa tsy zany tsy natokisako madamo. Ya, tô ranonazy zany. Misaotra. Zay, volagno amin'izay vaovao fitagny. Mazany ka tsika very Very? Tena very. Raha very aiza? Zana tamin'ny tragnony rasazy igny afa tsy taza rehefa lasa Tananarivo zany. Losy Tananarivo? Ino afatarana zare losy Tananarivo? Olo hafa baka nipetraka tavy ake nantoniako koa. Zany? Ia, nisy zazahely zany tao nantoniako. Aiza moa zara olo nipetraka tato may rasazy izy fa losogna infecté. Petraka Tananarivo. De nantoniako amizegny baka misy zaza aminazy akagny. Fa gede izy fa tô vavy be. Aoza. Eto tegna very zaza regny. Ke manakorako fomba zavantsika zay Tananarivo geda be zany? Fa tsy hay. Fa za ndraiky tamin'ny zandra Tantsy igny nisy tovolahy zay fanahaka anao mboany sogniny. Fanahaka fogna eky. Fanahaka zaho tamin'ny quartier ndreta? Ia, tegna fanahaka anao anà napetraka. Ary tsy mbô izy zany Za ro mbo fa mahamahigny am'zany edy karaha izy mo sarotro aminahy fa ninenana hoe tonga de fa direct izy. Zany tegna izy zany madamo mbola vanty fô zany de Tananarivo zany. Zany mbola ka fô zaza zany. Tsy raha basa olo samby isany tarindry zare. Iboka tsy haintsika. Zany tsy marigny madamo, mbola zare fô zany. Fandiniako zazahely zany ndraiky karaha tsy mahavandy aminahy fa tsy haiko ndraiky. Ya, janonagny koragna zany fa za zany leran'ny za mandeha Antsoy akagny mivezivezy amin'ny quartier ndrasazy igny za so de mba hitako zany zaza zany zay fa hanigninah ka karaha nantana fely mahôgo miavoantsy koa zy fa hainah za tsy mihinagna zy. Ino azo nivola kely ata manakory? Alelebo nantana fely bata rano za tsy tiako madamo kine nandanimbola mihitsy moa zany fetifetitsika telo mianaka ndraiky ty za moa tsy namonjy toeram-piasagna lasteky satria zava-dehibe aminaha anao zanaka lahatokagna afaka baka tegna ravoravo zay hitanao eo zanako katika an'izay tsy maintsy andanianay ndraiky mamanao vola mankariagna fandehananao Tananarivo akagny anoy fianaragna satria raha hijanogna amin'ny baka io anao mbola mitovy olo tsy nianatra fo dikan'izay atao hevitry ianaranao amin'ny université à Tananarivo ao tsy mandeha an-tany hafa tonga de mandeha Tananarivo iny satria ao amin'ny filière jiaby fa ny angatahako aminao likely fianaragna dianao akagny. Ya papa azony nikoragna jiaby tegny fa isaoragna aloha anareo izy koa le fianaragna ka Tananarivo aloha papa matokisa anareo fa tsy zavatra hafa natako fa tegna fianaragna marigny no diako. Zako nefa tsy haiko raha volaniko amin'ny aravoagna zanako tegna ravoravo za aminahy
satria boka za fanagnan-tegna na karaha tsy azo io fô satria hitako ditriditry ake ho atanao misomasoma re vaivavy madinika re mikatsikatsik'a izy re karaha fa tsy azahoagna honin-draha fô ke nohon'izany za hiravoravo zany feky raha azoko ambara fa raha mampiasa lohanakazo io ndraiky raha mamany sao de fa bevokany ngia io zanak'olo ampipidy tiandro atsika keto papa tsy eto matoky za zay papa tsisy raha karaha zany zay ndrika olo volana koa tsary niaraka fa sista hoe mbola mikoragna fogna wa zala azovy mangokogny zany raha mamida za avedy maloha andrazany ty zazy zany fanahy koa ndeha hignino za andy za basa tanino mo basa misy raha ilako azy dira salama be re jiaby salama karakory bebe tsara fogna za naregny programme na manankôry tsara be na andeha Antananarivo marigny mona igny zahay aloha tegna araka ny programme akato aloha tegna tsy maintsy andao anazy za hitanazy io maraigny andeha Majunga andingala relevé de note ary mantagna Antananarivo negnano concours ya za antany anao za zazahely to ino marigny mora tianao tongavagna mihodikôdigny miôlakolaka manontany aveo mikoragna amin'ny sisisisiny akagny io avy anao papa afasiaka zanak'olo anazy io izy tsy raha diagna fa nitany programme nakazy anake elikely za tsy mikoragna aminao azao ve gnaranao zay tovavy Tiffany Tiffany tianao mazanako izy ndraiky tsy halako tianao tsy hoe tiako fô izy tsy halako rehefa tsy tianao boko zao lefako manambady olo hafa moi izy tiako ndraiky tegna zaza marigny anao io izy io mbola andeha hianatra de ataovy koa fianaranao aketo zay anao ndraiky tsy toravanay anao fa anao fa homagna raha akeo satria magnano fety zahay io ia misaotra zagny ndraiky tsy midika fa akeko misy olo tiana iaraha hoagny sao de mbola hiambigny zany koa viagny koa ko misy olo tiana ake fa mandiany edy na ke manankory koa zany ke manankory amin'ny akory ko mize zany izy fa mbariko anazy zany mbola ino koa tadiavinao koa tran'izany hoany raha ake fa tsy mbola magnano be sermone ake koa ary papa tegna tsy azoko misy tegna raha tianareo atao aloko ny tifanitsika andoha koragna antany aka fa tsisy toko idirany papa koragna antsika to nda sindrany tsika andeha koragna antany aka olo mbo angala sourire amin'ny angomagna sy ny tariny papa de na fa magnometsiny karaha zany fa olo fanday de maregny losy lavitra zare ty ia zare efa ino tapaka lalandraha zanak'ologna igny amin'ny farany fa ho za ndraiky raha ohatra mo hainay basa hoe tsy zanaka atsika izy de magnakory koa tsika zewy za hi mbo agnisan'ny miasaloha amin'ny koragna zany satria boka zy efa geda ary raha zany heky be tsy maintsy mbola hohainy fogna eto eky atsika fa baraka eto ary tsy maintsy ray aman-dreniny teraka ny tianotiany to zay atsika natafita azy raha joiko ty tantara ty ia tsy maintsy magnano zany avy amizay le koragna hoe nagnavitra ombo revo ke ino koa modikan'izany koa havitry baka ombo revo iny vo tipahiny anao avy faraka moi moi sambako naharegny koa koragna araiky zany fa atsika maloha samby mamoany tegna vony azy mafy tegna mafy zay tantara zay fa raha voaregniny zay eto eky atsika fa tsy miteraka lasteky anandray fa mitsiry volo fotsy za moa magnanjany koa atsika niany ma tantaratsika atao ndraiky ny karaha ho gidragidra fogna za hi fa agnatin'ny miasaloha momba zaza io vitany moaligny arozazy nanahafaka bakiny zanako ke ana manomboko ny antogna ampianarigny kacho akao ia mama tegna zany mihitsy tiako sady dossier-na efa voavorivory akao aby jiaby ary diplôme manahy fa hazo efa hazo aby izy jiaby tam'izah namaky afisazy tamin'ny université tamin'ny moaligny olo mahazo mention bien zany tsy mila magnano concours eky fa tonga de fa dossier fogna zany dikan'izany za mama fa tsy mila magnano concours fa tonga de midriky fogna ia zany ma pare zany tegna pare
Soragna kony zagnahary mbona ngameo fahasoavagna be nagnanjany amintsika na somary tsy nahoan'ny babanao atsika atao. Mamperta fo izy mama tsany mo. Fa zao izy zanako amin'ny université kagny fa tsisy zaza zany fa olo geda fô le raha tiako volagny aminjany aza maiky ankilkilifahan'ny lalaha be kary. Aminjany ndraiky mama na matokisa za tsy voaresy lahatra n'olo aminjany fa fagnahina fo minday za. Satria olo amin'ny université kao samby amin'ny tany faviana ao avedego avy majenga maro fô ke tanagna jiaby midoko kao abike nohony zany zanako mitandrema ke za mo mama mipetraka akagny sa mody. Na tsy mipetraka akagny tsika marikitry hely. Pa mama io mbola misy adiny raiky mandeha amin'ny lalagna igny. Zy mo zany tsy olagna be navidianako moto. Mama matiako kirakoragnina zany. Scooter edy. Ia tsy magnino zany mama man zany fa zava-dehibe mama. Tandreny fô amin'ny lalagna so de vidianagna zany avy midofidofitra amin'ny tomobily agny maty zaho nazaraiky edy zanako kely mbona anagnako. Ary friagna antsika mandeha mividy azy mama za ko fa titikigny amherignandro ambony antsika mandeha mividy azy agny na mifidy le tiana. Awo ya zady matokena mama tsy odena mavandivandy. Sady zany kun cadeau surprise na nafaka baky. Mama matiako tsy ndraiky impodiky. Keta ino mo vola tadiavy zanako tsy pedanagna. Mama misaotra na feky mifikarakaragna mama tegna misaotra na nilefa didy aza papa tsy nagnino azy tsy mampagnino. Mbola hoagny fonokony izy fa fiainagna atsika fô ketao izy koa fa tonga andro anambadianana zay vokoariky secret jiaby agnatin'ny valizy agny ambarako na Cipriano. Magnino mo zany mama tsy tantaregny aminazy io zay mbola tsy fotoagnany fa zay mbola fianaragna fogna ataovo. Mazandro mama mampijaly saigny anahy izy tsy ambara io zany izy koa mbarana zay mety matamboko na ary nabaka tsy tiako ifoaty zany zanako sagnatria mbo mafeky raha zany hahafaty tampoko. Izy zany mandigny anafa manambady agny zavy magnambara izy na mahavelogny tegna sady miasa na aminjany sady kalma fo na aminjany za magnambara izy na. Mahna de zany ndraiky mama hela loatra zany. Aza de miasa loha aminjany fa fianaragna fa malaha ataovy zany boko tsy tokony nambarana za mama za hitanay miasa loha. Aza miasa loha zany ko tsy raha be manankory. Ndao amizay na mandeha commune mandeha mamboatra karatra i copine indeso. Fa tsy za zeky donc antegna mama agnamboatra karatra. Ana olo fa 7 tanky mbola zaza fô. Ya mbas mama ya za zit mama fa izy ya to friend taxina mbola tsy ke marigny monto igny zay. Ana mora nagnofy are mes friend bicho za mama izy to zay mekena to. Merci bas mama ya de manankor bazarintsika bas tsy ke digna ko to vola to hagna fa kana magnanzay raha vidina avy agny awo zany an repo to mbo janogno antragno akato fonky ataoko saucisse mama zany tiako zay tiana fa tsy magnino zanako. Ya mama ok bisous mama bisous. Asa izy ko hely anna tantara anazy ngasa manankoreky za hela takory fa le raha torako aminazy bako so de hen tampoko raha etoko za fa baraky izy amin'ny olo mbo faniraisaka natako zanako tarimiky matika za izy ko hen tampoko keto ary babandriky mama niteraka azy regny tsy haitany misy ziska amizay asa mbola midoko antsoy asa heza nefa ndriko tamizah tantsoy tao mireserche sa zare karaha tsy ta ary docteur Franco igny nangalako numéro nazy zay ntsofiky misy sa tsy tratrantso foiky tsy haiko kony ataoko ifandray aminjare okagny zay efa fantatra moa fa voarainao amin'ny université akato tsy moramora le kely fianaragna akato ary filièrana rahana io ingénieur na agronomie tikana zay mila miezaka mafy ianao fa raha tsy zay ianao tsy tafa zany ndraiky mitady hevitry amin'ny famatsiagna sakafonao avy antsoy akagny aminao Antananarivo aketo fa aibetsy ianao zay raiky mipetraka amin'ny campus akato amin'ny tranonao ty ato fa tsy maintsy misy mpianatra hafa koa namana ato ke maiza miaramonigny amin'olo. Ya papa azo nikoragna jiaby regny ary misaotra fô fagnanaragna madindiniky izy natana teo ya zigny tsy maintsy raha igny tsy maintsy tanterahana koa fa matokisa anareo fô tegna andianatra dia agnatao fa sy niagna alfahana ary resaka fiarahamonina ambana teo igny
izy koa resaka namagna zany aloha zany tsy vahiny aminahy satria aloha io tsy fitagna efa niara-monigny tamin'ny namagna za ary tegna tsy mahavahiny za zany fô tsy maintsy ataoko araka ny tokony ho izy tsisy atao anazy zany papa fa tokoisana mety apetraka anao zay ary ino aby moa raha agnaty kahena toy ato sarin-jovy aby re tsy sarin'ny zanako ologno mpinday taxi ambadika an-tragno io koa dia tonga anao ziska toy wa papa mikarakara raha lavitra inare zany ino mba zavany papa agnatin'ny raha kahena koa indesiko mipody antsoy agny sary reto andro baka asa alohanao fianaragna anao baka atoko mipetraka aminao atao rô ke iny papa le mbanina tsara bikiny izy ne olo tiako ary za tsy managna eritreritry fa tsy an'olo izy igny fa izy raiky fo agnatin'ny fona ato zany misy nandesako sary nazy nandeha tato mba ampilamign'ny saignaha ampandeha fianaragna anahy tsary nisy nga olo mianatra amin'ny université zany mifankatia amin'ny zaza 4e mazava aminah rô tapitry ninahy rô zay fa lamino tsara tragnonao akato haiko be varogony raiky io mahampy anao maloha agnatin'ny telo volagna eo fa za ndraiky mesaka mandefa draka ka tsy vakigny le raha tsisy atao zany alefako avy agny fa ny tegna tiako papa izy koa mety de le za magnaofa tragno velagna fa izy koa mipetraka amin'ny cité ato tegna tsy de mety aminahy fô henao fiarahamonigny sampianatra zany ndraiky misy raha tsy de mety araka ny teniko te izy koa tegna misy moyen possible edy za mony tragno velagna agny lekely anao amin'ny fa nahazo logement akatoka hiala amin'ny cité akato koa quel est problème ne papa araka nambako anateo e anateo fa nataritra taminahy zay kato olo misy olo efatra agnaty tragno araiky ato olo misy amin'ny tany faviana de manakory amizay zany miahiahy mafy raha hainah zanaka anao baka zao izy atsendriky maloha anao mipetraka mandra-pahitanao trano ivelany akagny koa mahita tragno anao akagny de manjary mifindra anao de volagno aminaka hofana fa tsy mila tragno lavitry écolenareo fa marikidrikitra aketo fô ia zany niky aloha papa tsy maintsy zavako zany fa teto aloha lemigny amin'ny zava-misy fa tokoisana mety apetraka anao anao moa filana mandeha za io miamy tôbily arivariva 5 heures départ miala avy ambodivona avy ao to de fa izy zay ia raha ohatra ka misy boky ilainao makasika fianaranao aiza vidigny amin'ny vola aminao atao i satria efa calculenay ndraiky mamanao vola sakafonao avy agny ka raha misy ilainao boky antsovy amin'ny telefôny fô zay de eo zay mahita toy ary afatra farany nasarotony mamanao tagny igny vaiavy likely ajanonjanony mangala honondraha anao tsao idepense vaiavy akeo anao fa zay tsy miantoko volany vaiavinao fianaragna no idianao aty papa koa tsy ty miova tegna marigny mba tafiaratsy mba tona hitananagna ny vaiavy maro na tokony mbola raiky fatreto e ary mbola tsy manam-parony miaraka mijomaka marobe avy amin'ny faritaniny aviany avy agny tsy maintsy mivady dao fo anao ngia za papa tsy vognano zany fa fianaragna fo ny tegna raha tako ary koa raiky manandragna migaka toaka likely faragno akeo fianaranao amin'ny université aty ambolainao mirenireny antsoy akao ya papa misaotra feky mijiaby zany fô le raha halanare rô tsy atao zay ya tonga antsoy he ary eto karteny pitrany rasazy andrasa agnonkogno amin'ny tragno tongany ody zo koa moa zany wave mandroso ya androso edy moto niany salama malohana ya salama madame akory ato tsara e ya zay mo tsaiky misy raha notoniako anareo le rasazy nipetraka teto mo aiza mo zigny rasazy nipetraka teto rasazy manankory zany rasazy katy ho agnarany ya moara mose afahela nialagna teto tegna le fahela aby regny zare efa feky te Antananarivo akagny zany grave raha nanankory mandroso baka raha mandroso an-tragno ya tegna androso mihitsy zay ike petrapetraha raha mose ya petrapetraka ike ke ino moa raha tadiavanao azy tsy zany boka zay fa zay nisy raha tsy kitadiavako azy zay raha hely zay so de na ndraiky vadiny zigny raha mose hoe satria boka za tsagny ndraiky nahita vadiny vaiavy igny za tsy raha miseny ary nak raha tadiavanao azy ary za mahita anahy indray tegna raha urgent be raha tadiavanao azy ato ma raha misy vahiny mbola tsara raha mose salama raha mose tsara fo nankory raha nampanaoviko raha mamany efa nalefako volany zaza igny za tena andeha tabazary igny namantana nandefa volanazy
Tena fanalefanao? Ia, afa tongagno izy tena agnantso. Ay, tsara zany. Kabarinao Ramsey satria mialatsiny kely raha ohatra ka mbola nikoragna zay sy madame nagaty eo. Zay mo tegna misy kabara amseo, zay epiko nitady rasazika ty zay. Rasazika ty? Izy affecté Tanarivo ka zay mantsy dokotera l'hôpital arô de fakay loatra zay ndraiky rasazika ty igny. De izy nandeha Tanarivo any nazo affectation izy moa. Tsy efa 5 tagno izy tagny zay sa 4 tagno latsaka hely. Zany? Ya, zany misy ke. Ke magnakory, sao de misy hafatra fa azotsika tadiavina momba anazy de ampitaigna akagny ka. Tsy zany boka zio Ramsey fa tsy eky nisy tokotany zay navitiky taminazy io, zany izy tadiavako azy. Ay mazy tokotany. Ndaso a numéro nazy zay, ampisy ko raiky maty. Ataoko magnakory hita igny. Tokotany zany tsy magnino azonao lafo aminay ne raha ohatra ka mety fa zay mba mila koa ne. Tsy zany boka zio Ramsey fa raha efa nakomandiny fa ela taminaha manjary fagnomeditsiny boka zay ve. Efa izy nambarako anao zay Ramsey hoe tegna efa helany lany teto. Marity sariny zanako iko to le nivolagniny madame le mitovy zavy be igny, tegna izy ala to ino karaha zota ary izy ndre tegna photocopie aminakahy mihitsy copie collé zany ary za seconde mitovy ekidazigna aminazy mihitsy, tegna izy ala to nefa mo ino maraha azon-tegna ta anahy tsy afaka inainagna hoe zanako i voabaraka aketo edy. Raha atsoko tsara zany mety reto zany taiza raikiraiky amin'izy re ologno reto. Mankory sakafontsika madame fa misakafo iaraka amintsika ngamba vahiny ty de sa manakory Ramsey? Allo Ramsey zany de efa tegna mangagna be misy lohanakahy zany Wa, kena tsy andigny hanigny Ramsey zoako nefa pare hoe. Ata magnaraka fako zany madame hoe amblaza andeha. Tsy magnino base veloma. Ya, izy koa tapakevitra anao Ramsey am'izay tokotany zay de mandalova fogna fa tegna mitady tokotany anoregna agnantragno zay ndraiky madame anahay. Ya, tsy magnino zany. Satria baka manjary manome tsiny zanako rehefa vita fianarany Antananarivo akagny mba misy raha ivantanany. Antananarivo? Anao karaha gaga. Tsy zany boka zy fa karaha nisy raha nasasaigninakahy ty. Ya, andalo Wara babany. Mbo azona honogno ndraiky fihetsika lahy izy naharegny zany ka tsika mianatra Tananarivo izy ndraiky karaha nangita akitika losogna igny. Misy raha tsy azoko ne ty ataony igny. Raha ohatra tena mpandafy tokotany marigny izy marigny antsika ivanga tokony taitra izy baka izy. Fa matoy raha io niolakolaka izy misy antodiany hafa mihitsy ny lerangahy. Za mandiniky zigny tegna misy raha hafa be raha tegna diany zigny aketo mo tsy resaka tokotany zany aby. Eya, ndatsika sakafo madame fa mbola gnindry asa 2 heures koa ni misy agnano opération zay 2 heures akeo misy ologno asa didiagna donc zay foiky donc. Iya, sady za zany fa ty hinagna lasta. Raha nanakory loatra ile efa nahihiky tragno araiky amin'olo tegna mila mail fa manjary mandraritsy raha maro izy telefôny akazy raha apetraka tambola tabletsy raha bekiny tsy haitany misy azy ile Paul malaky tagna laolo tegna marigny satria azy konogno misy vola dimanjato naverako tambola tabatra teo vetivety tsy nanjavogno raha telefôny koa nisarge igny telohaka za handeha l'école tsy hita zio oro tragno to tsy vaky mampandeha heritreritry oro zay koa i mpampianatra akazy tsy maintsy vola fa mila mahazo boky ny amare fara fotara vola tsisy oro zay papa tsoko raha am'zany zalahy tsy haiko olondramako telefôny ana fa navantara ndraiky mbo maty parkera mionery papa io zao tokony ndramagna telefôny igny misy vehivy mandalo mety miavo nantegna tsy zahavany za sy zahiny laty za tsy afaka ikajikajikiny laty igny koa misy ngiahy ambilazigny antsoviky ngiahy chef nakahy frère zalahy nantegna sy nidiany masovia lahy ty izy to moa izy kofa ankazo to tsy fampiraharaha zala nefa samby tanjogno raiky diagna aketo raha fiarahamonigny samy mpianatra to misogo tegna tsy vakiloha amin'ny namagny tsy haiko ketako zany eky misy vaiavy igny ambila mba antsoviky so de
mba hava problème anahy sao de mba afaka agnome téléphone zah fô. Oh mademoiselle, mademoiselle. Azao mantsovonao e? Ana azafady kony. Za mozy. Iya, sa zah andeha arô. Avy la fô za andeha arô sintrany. Iya, tsy magnino. Kabary anao. Kabary anao nantsovonao. Hitanao, Kikarakory? hitanao mademoiselle. Azafady kony raha ohatra mety. Ino zany e? Zah io baka misy problème anahy io very téléphone zah io. Nefa misy prof nay tany vôlagna fa mila mahazo boky zay amaray fara fotara. Ary papako amin'ny tsy okora am'zany hoe resaka hoe fagnafarana vola zany. Saiko hoe hindrigna téléphone izy koa mety agnatsavako kely papa vetivety. Hindrigna téléphone nana? Iya, izy koa mety. Fa nivanao crédit raha tsy magnino. Iya, sady zah akato zay tsisy crédit lasty. Anana tsy hivanga crédit aminahy akato zay misy. Mety agnatsavako azy? Iya, tsy magnino. Tsy mampagnino? Matina parkera ndraiky numéro papanazany. Iya, maty parkera. Tô basi izy. Iya, misaotrana aloha. 032 48 128. Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message après le bip. Message. Ino kevitrinahy zala? Zala. Nanankory rô tratra? Sitratrantso e. Sitratrantso? Ary takory zany niany rô? Tegna tsy haiko raha volagniko e. Hitanako ny tegna very aby raha naka jiaby. Téléphone very. Zah zay navitselatsela ny sava vola koa sikako vola naka jiaby. Ary fiteninah zany ohatra fiteny avy aminay akagny. Anay mauvaiza? Zah vintsy zay. Vintsy? Iya. Samby aviagny zany atsika tô. Zah kony tegna tsy haiko misy atako kony. Tegna be problème na hitanay io. Raha izy naviagny edy amin'izay akônao e? Zany? Aminahy tô misy ray aligny. Iya, ke ziny mademoiselle tsy le ray aligny zany tegna olagny. Fa resaka hoe vagnanako boky zany. Fa tegna ilaina meky be ny raha io e. So de mba afaka agnavotana zah koa zany. Ino mo filière atanay so de mitovy filière atako fogna? Zah magnano agronomie. Tsy mitovy, za raha magnano paramedy. Zany? Ke tokony hoatrino mo vidin'ny bokinazy zany? Tegna somary lafolafo baka raha io ary sarosarotro tadiavina fa ny tegna mahamay zah baka misy namanay teny vôlagna fa mahita tany misy raha io ke zany tegna mahameky zah e. Vidiny araka nambaran zaho 10 aligny raha io rô. Zany? Izy koa zany basi zay nampindramiko 10 aligny. Fa izy koa fa havy vola 10 aligny avy papanao agny amena zah edy e ifaina volako. Tegna marina zany mademoiselle. Famonjiagna fô izy atako aminazy zany. Zala. Tegna misy marina zagnahary. Azo lazaigna fa mifanivaha problème koa zany. Raha izy na 28 fô de nampiako nao e mbô tsika samby aviagny. Zah hitanay somary mekimeky e irô mbolera andeha aminay akagny fa mamako zay mbola tsy havy l'hôpital akagny. Ke fomba karakory zany ifandiantsika agnomezana vola zany zah. Na mo tsy mipetraka amin'ny tragno nagnantsovana zah rô? Iya, aka zah mipetraka amin'ny numéro 3 amizio akao. Iya, zah mandeha aka fô magnatrika zah alôka andeha l'école ariva. Marina zany? Iya. Zah magnategna mademoiselle e. Fa nandriky mipitrahan-tany ake hoe tsy ho de fogna tsy hitako na. Iya, misaotra mialoha. Zay fa zah fa izy e. Oui. Zabeniko di. Misy raha nadigna zah. Ino zany? Tegna nagnadina tegna gedy e. Azika ty kony tegna mbola tsy fankahefa tsy tany koragna fogna. Azafady kony ko tsy raha ohatra hoe mety azo vignarana azafady. Agnarako? Agnarako Liane. Zany. Faly mahafantatra. Ary izôviko ninao e? Agnarako ndraiky Abasa. A28 mbola tsy manambady. Anay rô tsy sérieux e? Zany? Iya hoe zany edy e? Dika anazy io le mitagna seregny regny so mampikira. Iya. Za koa marary na photo nke magnano pikira za. Wow. Zero e za fa izy e? Ok, de veloma. Mandigny za e? Iya, matokisana fa za havy. Reraka zalahy akory ato madamo? Tsara fô. Reraka zalahy tegna reraka e.
Angalarana mafana edy malôha za giaky fa tegna ty giaka mare koa zany. Andro mafana be mbola giaka rano mafana koa. Za hitanako tegna tadiny tsy may mitsy nahita raha tantsoy tagny tegna namparary za mihitsy koa ny raha zany. Ino ma raha tantsoy? Tegna loson-davitra madamo zany katsika tegna tsy raha sa zany mitay zaza olo hafa mihitsy. Ino mo nahaizana zany? Wa zalahy tamin'ny tragno nidirako tambariko ana ta mihitsy le sarin'ny zanako iny abasa mihitsy zay izy zay. Ke hena mo izy tazanikana sara nanankory nahaizana azy tao. Wa madamo za mipetraka amin'ny table finanandre magnanisy sary mipetraka aky ary tegna photocopie aminaka mihitsy azokono zay tamin'ny seconde igny tegna mitovy aminazy zany izy ary zavako ambany sary aky misy misoratra Sami Abasa. Asa olo hafa zany. Le gnaragna napetaka atsika ny mitsiny madamo igny tsy olo hafa zany tegna izy. Ke izy mo antsoheka sara heza. Wazala losiny Antananarivo za. Ma lavitra k tany misy zany. Ary za matoko olo nitarimy azy mety dokotera izy io satria za mahita karaha misy pikipikira amin'ny poubelle ndraiky. Doko zany doko dokotera namany rasa azy igny. Tsy haiko fa izy zany madamo Ke na mahita raha magnanjany tsy magnano tany eza hambagna amin'ny zaza to tsy magnanjany. Na za madamo poko nahita azy kele anagna baraka za tika zany tseky zitsika tonga de vao baraka reto le ray aman-dreny lefa didy. Ke tokony fragna fogna zaza nahaventsihaka. Izy baka mbola nandeha Antananarivo tsy raha haiko lerany aviagny. Mbo tiako hita ndraiky zany. Zay koa madamo ho tafita tegna tafita reo zaza regny fa raha tantsika zay fô madamo amin'ny fomba manakory zany aizany rehefa atsika ray aman-dreny atsika tsy maintsy mandeha antsoy akagny mipetraka antsoy hitantsika fa baka raha tany ohatra izy kofa avy Antananarivo agny mipody eto andeha antsoy andipetraka agny tegna zany zany izy ko aminakahy mipetraka antsoy mipetraka marindriny zareo andipody vatry fely koa madamo fiainagnantsika bifotaka fa tsara be toko le andivatry fely kagny ohatrany tsy tafa zany madamo fiainagnantsika tobaka tsara fa tsy sakô tsy zanaka manakory maika vao maika loza fogna zany kety pody mivoratampelika mo tsy possible zany madamo za tsy vatry feliky tsy haiko na hivatro azy dikan'izany tsy tiana ho hita zany zanakanary mbola eo anazy mipepe aminahy zany mbala ho izy fotoagna fô hitagna zany fa za tô kosa tsy andivatry feliky zany misy fotoagna hitagna asa maiza magnararôhatra izy fa zay zany ke mbola mamadibadiky pejy fô koa na ary ndana apetraka akagny misy gadranao atana tsy mampigada baka magnarianaka zany amina mininy akagny anao ary zare zay io mbola agnatin'ny tady atsika misy le pitarimy re za zareo atsika ko hitandre tegna voabaraka mihitsy ambarako azy antonina nagnarentsika zaza igny tsy voavelogno tsy sanigny amin'ny lomagna azy ke tao akory za baka voabaraka am'izany madamo ino fa tany vadinao izy tsy miasa nazy amgnala baraka zaho ana mamaly fô tsy dirako zany karakory ça va oza ino problème nana ka tsy migiaka amraha to zay tsisy ty higiaka zio anao ho zany mba iana montiny figiagna atsika zito tsisy raha haiky ho anao azala na za tafomohely ino mara mampimohena aminjany misy raha tsaroako ino mbo tantare ambarako anao feno telo tagno amin'ny any fiarahagna atsika mo ana ila matsiaro raha zala azy nahono mana agnaty vola 10 merigny taminahy izy ko direct nisoratra agnatin'ny fonahy zany tsy voa fa jusque niany ary tegna nampitombo fitiavako feky raha igny tegna mare ary tamiziny ko ny zaha fa maty taminao edy mosatro aminahy nenagna hoe anatiako zany ke natotoboka na hagnino zany koa tia tontologna fo za zany tegna mare hitanao basa ty finiky mafy regny na zany fa tsy haiko raha arigneso balo raha volagny ino mo zay zay hitanay boka rô maloiloy fô atatoato zay karaha bikibo zay zaha mangarihary tsisy raha tiako na raha hogiantsika tô zay kondrô tsy tiako mo noho nizy iarahagna aminahy fô za mihinagna zany tegna marigny zany
Wah, raha marigny ro izy mbarako anazany ke ambalazako ny marigny zany fa sa anany olo palamedy tokony mba hainao hoe tegna marigny sa tsy marigny raha zany aloha. Wah, fa izy zany marigny bikibo. Wah, zalahy ke ino ma problème am'zany nana mieritreritra atsika nefa magnano licence sika raha efa vita licence sika de tsika afaka magnano fiainana zay atansika. Ia zany mihitsy tegna tiako. Ke ino tegna saiko problème koa sa tsika fa nazo tsodrana avy tamin'ny mamana tagny papi koa fa nilazako hoe za tovy manao olo tiagna vao meka tsisy olagna papa andare izy de tegna ravoravo e zany olo mba tiako irahana satria mba fagnentigna aminao sa mianatra amin'ny université nareo sy problème zany tegna tiako aloha zany ke mama kony mbola tsendriky mahay za bikibo zany ke zany ane tsy sarotiny am'zany izy bebe hoe zany raha azoko antoko atsika efa tsy zaza atsika fa efa fahita hoe zany no avintsika ino problème am'zany avy laha izy boaka kely zaza mamanara sazy papako dokotera ino maratsaratsaran'zany koa le tegna mampatahotra za baka basao tsode za halandray mandreninao aveke koa tsode fa misy olon-kafa ny moan'ny hitiavina ino mba nambarako anateo satria efa nivolagna taminao hoe efa nambarako mipapa raha makahakasika atsika tiany o za tsy problème aminazy ndraiky na izy ravoravo zany le zanako tegna tiako satria baka za tianaraka tamin'olo tansuite agny olon 4e za tery aminaly tam'zany itegna sy tiany baka raha ke za tam'zay nivolagna taminazy fa za misy olo raha koa to mba mitovitovy aminaka zany vao meka mety izy na izy nandindia izy raiky amin'ny téléphone ia tsy la ventsika bas koragna fa zahinde hody hody fa lera mody tsy mila tetery ma teterina za ambesa bas fa gadrako tragno andrasy bolo saky anahy mihantogno amin'ny sezy ro ndaledy zafady ino saky ya zay to izy misaotra pare allo gadratragnonao aya fa migadra baka za lo amizay Liana ana to mos ndengano stage à l'hôpital akagny ma 8h marigny zigny mama wa ana to mo raha zonino mfoza mzeny anao ia wa liana mtodi ndraiky eto edy nagnino mo za mama niova sorana indreo wa niova nagnino ana iliana tsy bikibo edy mo pazo to tsy bikibo edy mama za zankily fahnao fa fanandalovako ny fiainagna nandalovanao io sady hasana fa hena koa pazo to mama tsy bikibo zany edy wa za ro iala aminjany awe tsapek temperaturanao tana zany mahme anandre mama tsy ndraiky agnanongany mavandy na mama za zankily fahnao za to fananiany angalako test edy wa volagno ny marigny mama za to tsy bikibo zaza la karaha ampanonga za ndraiky mama za tsy ankily fahnaza za to ambleza ndengala testa wa aza sahirigna aminjany be na mama nagnankory zahi mama bikibo marigny zany raha fa nahihiko taminayo na licence mbola tsy azo kibo ndraiky nandeha aloha ma ke zao volalahana zahoanazy raha volantonareo igny ke basa tsy tiako karaha nazo anazy anako mo raha nahazo atakory tsy mety zakaigny fô fa zito ndraiky mama tsy elagna ambela akato fogna ipaka tsy elagna na nafa raiky edy zanako ke andeha hilagna koa le haka iraiky antsika ke fa votarimy fogna mbarako raha hanan-kevitra hafa na hoe alagny pa tsy joroako tiako aminazy ko nire hagnano mariage satria kibo fakaky marigny ndraiky mama raha koragninazy zany tokony tontohinigny marigny zigny hanako ny manohigny vadinao agny fa tena tsy mety olo bikibo tsy mariage zany ody zandra vinantona mama tonga de fa ndampidiry baka izany ody mandroso chéri mandroso zala mbola nandry monaro tsy zany fa zahi fa mifoha zahi andro mo fanfiry am'izy io atsika rô tarany any nda handrasy za ngomagna malakilaky bas atao misy olo mbola tsara
Mbola tsara za te kontsy gagaravana to tsy nagname finaritry mamantegna. Hainao boka zay efa mekimeky zay midi 8h andro defa efa 7h40 amizeo fa zany tegna nakoropoka zany ty tegna azafady tsy magnino ndraiky ko ndraiky zany hena zay ke fandriagna fô raha tany fa lombolombony piso za ko tegna tsy haiko raha volagniko za nitrehitra mafavohomagna izy nefa mba tsy raha pare hitanà ravinanto afa haiko raha jiaby ke nohony zany za tiako mahazo numéro ny ray aman-dreninaka igny mbo mifandreza andinihigna raha-rahanare satria matoboko nisy aka are tsy mila misara keky am'izany ndraiky aloha mama fatokisika mety apetraka anao aminahy efa milamigny koragna jiaby ary efa nambarako papa ndraiky mama koa zany zavatra misy atao fa tsy mena re misy zavikely ary tegna faliagna tsy sotry zay weky ke atreto aloha efa managna programme ka zany ko zare efa angataka numéro nao fa nananiky tonga talohaka aloha direct afaka ameziko na le numéro zany mba afana mikoragna amindre tegna zany tiako aminazy za tiako mikoragna aminjare mivantagna amin'ny telefône raha tsy madisy mama de resina amin'ny telefône numéro masa soratiko amin'ny taratasy ameziko anao tonga de fa resaka amin'ny telefône fogna ya 38 igny farany ia stove tonga de fa ntsofiko fa tsy agnatika andro helaky fa nao mila magnazava fa hainao mama koa fa na mila magnazava fa hainao mama koa mama maraha ke direct hoe zany karaha zany de sode ampiady zare fô baka ia haiko mikoragna zany zay samby geda me mikoragna zany ya Allô, tsika za fa pare za koa gaga aminao any maraina anako mbola karaha tegna tsy mety tegna tsy fagnaraka antsika fa asiahako ana wa za ko nitarafonjonagna hely fogna kely rany tsy sitraponany ambesagna fa atsika ny mianatra magnindry lera alo mekimeky fa alo nda zay mama lasy misy za tabazary tagny mbola tsy tonga fana basany lazany Alatanarivo Ragonomaly io izy te ndraiky efa nagnantso za mo fa mangala taxi zany izy fa tonga amparakazy eo ia aretana ino mo ranona glasy vidina io zay tsy matsindry fô migiaka to ty tsy vita moramora mihitsy tiany mandosa mihitsy le zalahy igny anabavy ny arahany amin'io afe fa bikibo koa za hikony babany tegna fa tsy haiko raha koranike lany hevitry za hitanao tsy haiko boka nampianarana zaza Antananarivo akagny nagnino koa narefa ta Diego na ta Majunga za mo mahay hoe alana bavy ny mianatra akatso akao fandrafandrana fô zy zaza meno tsy zao ramamany aza mifagnamerdy lafa problème zay efa mantreky sady zao le izy tsy tsisy zanaka atsika regny fa tsy mety boka ndraiky ny marigny de magnakory izy kotra hoe ambarandreo ny zava-misy ajanona ny nekety fivolagna fa zarety zanakatsika manjary voatsidroe de tsika am'izany zany aloha tsy maintsy efa regny ny raiky vaiavy igny hoe hambagna zare ndraiky abasa satria tsy maintsy nambarany rasasika ty zany fa tsy hay am'izay hoe magnakory fomba ndraisan'ny zareo roa ko abary zany rehefa aveo naveritra entagna bonjour papa bonjour mama mbola tsara anao ataova amin'ny sisiny arô sakinarô salame akory mama ato tsaratsara fa zahay wato zala nasako ny mba tsy voapetraka fa za tegna za direct hivolagna raha tiako ambary anare mama tegna hamono za tegna marigny tegna tendentiky za nare papa fa tsy haiko misy raha azo tiazoko ta tegna marigny ary raha atako fandigna tsy varany verigno laha ty za ale za hamono tegna marigny tegna tsy nampoizika zao izy abasa ny marigny tsy mba maty androany izy foazy dikan'izay anao nge tokony manontany anao vao magnanognano fahatany io rehefa nivolagniky taminaty io zay anao zay lasa tafiaraka amin'ny anabavina ary pikipona lasteky ke za mo papa mafantatra fa za to olo hambagna za to misy anabavy zay netretra araka fahazavagnareo hoe za raiky fa zanakanareo anandre kone basa zanakane hoe kibonaka hindewana sy volagna ke ino basa mahatonga fa aliana hambagna raiky amina sa nareo tsy mety mitanimy za hambagna volagna boka ody azovy koa moa zany za tifanifa rengy baka raha avy basa ma hafiko avevely basa hoe havadinao i koa azovy i vadina tifaniwi ino koa badina tifaniwe
Wa chérie, izy mo tsisy salama. Ambosagna aloha na hoe mba tsy dirany salama aketo mba tsy dirany bonjour fa aloha mbola problème mbola fino akato daogny aloha za mba tsy zahanao e Zay tokony voafaka baka votsela foagna. Zah tsy mijery zagny miala kely anao fa tegna mbola tsisy tokony idiranao koragna aketo Anay mo raha nagny. fa izy zany anao miala kely ho za oa sady anao efa tsy tiako ne so de mbola tsy hainao foagna efa hiteraka zay hitanao i mazava aminah ty gombara Wa basasakina. oa za anao mba tsy mety iny gasy vaiavy to anao karaha efa misy baka mba tsy mety iny gasy o Oh, moramora basa, tsy mamopoky zanak'olo ankenao. Zao Stéphanie ndama aloha na mandeha. Ia Kevy aminareo nefa mahatonga raha jiaby mampiresitry botry zay avy aminareo fogna ke raha tsy nitsaiky misy tsazavanareo raha ela jiaby zany taminahy la za fa tsy miaminay mirazakazone virus loatra aminareo tegna marigny azala ke atretiny mamaniko papa mba tsy vanareo fagnotoniagna anahy ino mahatonga zay ndraiky lianina hambagna ino mahatonga zay volanareo nandaoza tegna tiako zava raha zany sa tegnelingely fiarahagna anay koa mba saraka fanday nagasakagna za hitanay efa geda fa misy karatra zala handreraka fagnanahy tegna marigny tao moranjao moto raha mety gahiny arika tsy mivolagna anareo Ya, gasinao giagny io e. Ode aby. Mandroso. Salama tompoko. Rasazy. Ahoana dokotera, zahiko ny tena kabokabogno e nalemy tsy niteraka amin'ny raha natany zazaby re. Mandroso anao fa problème tena mila mivahana faran'izay meky ty fa mandatsa baraka. Tegna handroso tokony fa tegna lonaka tokony ro mangagny e. Mandroso mipetrapetraka nareo mianaka. Ia misaotra. Salama be. Salame. salame Ya. Niala tsiny indrindra raha ohatra ka nampiantso anareo mianaka avy Antananarivo avy agny noho ny loza mitranga. Zareo tsy mieritreritra hoe loza io fa atsika mahalala ndraiky mahafantatra fa loza zao zavatra nitranga zao. ke le raha etony papa tsy haiko misy ny tegna mahaloza azy tegna marigny tsy haiko mazava aminazy izy Izy mo dokotera Franco mbola tsy nambaranareo azy ny marigny. Tegna nandosintsika tao basa ama tsy haiko raha ataoko zany natao andozana ino ndraiky esy nandozana asany tsy haiko misy naviany raha karaha zany kony anazy maiky kilifahindre atsika to tsy mandozany fa nagnandretsika miaraka fo iny anazy mitomoy akedy ka fa nafa igny zah tsy solo mandoza baka akeo za Eliana na mangina edy mangina wa. Zany tsy mety fahasalamagna na bikibo igny. Nitatra lavitra be le resaka tarignesy tsara basa fa nazavako anazy e nisy fotoana mamanao nanao garde tamin'ny hôpitaly be tao de ray aman-dreninareo roa moa tamin'izay sahirakirana de rehefa avy nanao sérum olo accident moa i Rasasika ty de tonga de nanjavona babanareo sy mamanareo de tratra maraina izy nitarimy nitaizanareo sy anabavinao io sampy nitomagny de zany de hiasa maraindraigny tamin'ny fito nahita izy tegna dignery maloto ahilahila zaza roa mitomagny de tapaka hevitra fa tariminy ny anankiray de anao tariminay samby tsisy niteraka zay sy zay ndraiky mamanao hitanao zay io Rasasika tiako moa zany tsara nanambady de izy io taiza le lianina io de nisy moa ny affectation satria samby piasa mpanjakana zahay izy naffectendreo any Antananarivo de sara toerana nareo sy anabavinao fa raha ohatra ka tsy niala teto Rasasika ty ny fakahay foana nareo sy io anabavinao io wa papa kena iny mo raha tsy nambana za hela jiaby raha tsara koa dikana zany za tsy zanaka anah koa mazava hoazy anao tsy zanaka nateraka ko misy zany ke azao zany re maneriky niteraka za ka tsy hay wa tsy hita zany tsy nahitaneo Rasasika ty ny malalany zany anao papa tegna diso am'zany anare tegna diso ino manao vanao nakasa diso am'zany Rasasika ty ny diso am'zany satria izy nahitanareo Antananarivo tany raha misy kotrokotrom-pagnahy izy tokony nalala hoe nahay anao agnaranao Samia Basa tokony tsy nambela niaraka anareo dokotera Franco tsy zah ny diso zako tsy nihagnaragna azy Basa zany fa kibony za zay fa niboaka te zay avako haiko fa Basa agnaragny lalahy
izy koa kireko tambolohany moa zay ambarana keky zare niaraka tsy ako ampikanehinahy nampianatra zany karaiky lalahy Tananarivo tato rasasika ty atsika kun tsy nagnampora hiboaka to tsisy olo nagnampotôtsika zehy ke nohony zany aza fagnamedsigny mo ny raha tokony ampisaraka zare fôtantsika zewy ka efa tara zany isaraka agnino kibo efa misy akeo ke zare zany mpanambadianina ake fa zay amin'ny olo hambagna menada zany baka tsy izy zany Franco zare olo penada efa tsara be zare penada ke mbola ampiarahigny fo zany tsy hoe forcé ampiaraka andreo fa antanina eritreritra andreo hoe inona ny fanapakevitra zareo manoloagna zany keo zany ndraiky basa ino edy mo eritreritrina ze magnoloagnany raha to eritreritrina aloha asika efa miaraka hitambatra ifampiteraka zany fa tsy tokony azo atao eky asika ifanambady izy koa avy aminahy manokagna baloha mandrapahitagna olo niteraka atsika to tegna mifampiataka hely baloha atsika to hoe tegna marigny ke zany tsy mino atreto zany tegna marigny zany liana za tsy mino fa asika mpihavagna zany tegna marigny reny efa rebirebiagna saignintsika fogna biaka atsika misaraka misy tanjogna hafa zare fa atsika mpamaza zany zavatra tsy aravana aloha resaka zay anareo moa zany rasasika ty nareo tsy mila mandeha misambra satria nareo ohatrany lasa vahindray tsy eketo fa tragnonay malalaka de miaraka sakafo maloha atsika de mandrapahitantsika ny vaolana farany zay fa tsisy mariage miainga zany aketo misaotra betsaka anareo am'zany fa zay to tegna lasa vahiny amin'ny entsuih to fa resaka mariage nay papa tanterahagna fa tsisy mariage tanterahagna zany ino molo fagnatana io basa ana imo raha lefa tsy regnina mo re Canada zany ke mbola mariage nino koa raha tadiavina ke zany baka mba tsisy proof makamarigny zany ake ahilagna zay ke atsika to tato fa tsany sy koragna makasika zany ty ary vola hoe zaha zany kanary ala misy nivoagna taminaka fa zaha ndeha na sy volagna ke ino mahatonga hoe za mbola misy olo havahafa koa kotsiry zany mama tegna tsy marigny zany mariage nay tanterahagna vola bois tsy maintsy tavadiagnanay ziny baka basa ho fagnamboarako saigninah fogna nanatako zanako naterako zany janony koragna zany raha mamanay fa andeha hinambary antsika maloha sakafo efa namboarin'ny mpanampy akao de iaraka andeha ambony latabatra atsika iaraka isakafo de io koa mahita toy ny koragna amaraina afaka amaray ihany arakaraka ny fivoaran-draha akeo za tsy hinagna zany edy za tsy hinagna ya tonga atsika madamo ato le tragno nivolaniko taminaly nahitako sariny abasa igny ato mihitsy agnatin'ny tragno to ke ino fialagnantsignitsika mody magnotany zaza zany tsy tazana na matory sipotsiny io raha tantsika ka koa avy akao volagny hoe atsika andafotany misy tany vidintsika zay zany eksikizitsika idirantsika kama aloha tsy magnino zany na midriky voalohany na magnonkogno ya mlapa za agnonkogno ody mandrosa anareo salama salama mandrosa tragno ka midira ya androso mihitsy zay raha misaiky tsy reto olo mpandafy tokotany tamin'ny teto regny salama reo ya salama madamo tapa-kevitry mo reo amin'ny tany igny avidinareo aminay moa zigny ya marina zany raha misy manakôry nahita tokotany anareo sa manakôry satria mananeritreritra hividy tokotany mihitsy zahay io ya misy tokotany zany aminakakagny fa izy manogedageda hely 100 mètres carré zay dokotera atsika volagna aminatsika ndi boka hely fa tegna mangagna alohanay mbo angalangala rivotra bazary igny tsy aloha tsika miaraka fa za iveo raha andeha boaka akagny koa mba miaraka amin'ny tôbily atsika aveo satria olo reto boka raha andafy tokotany ato mo misy olo salama re ya salama madame salama ary tsy priska rasazy lahy niboakaka ny marigny aza mamono aza mamono la rasa zay azafady aza mamono andraso tsy mazava aminaka ty raha ty hainao mahologno reo rasazy iko ny dokotera Franco mamany zaza hambagna reo magnino mamany zaza hambagna re marina moa zany ramse marigny zany ramse hoe tegna zahay ray aman-dreny izy mamany abasa aiza lianina iza rasazy lianina avy to de nao aresa mongiahigny ezala izy avy faraka nanakôry mangala sezy de mipetrapetra amin'ny sisiny akeo fa misy resa be aketo
Wa, ato ma misy ologno. Salama. Mbola tsara. Ya, mbola tsara. Mbola tsara. Fa geda la basawa zanako. Wa zanako. Zalahy tegna fa geda marigny zalahy ngiato Ary liana tô fa bikiby tô. Raha azoko tsara zany reto le remandreny nagnary zazany le fadidy reto. Mazava ho azy ka misy zavatra tsy maintsy ilazaina eto satria lasa loatra le fanomezantsiny aketo. Za papa ndraiky mama zanaovanare film akeo to. Zay to mba fôly gede mahazondraha. Harako nifikanare jiaby ndraiky nagafatra olo mandvotrikanareo atao ire mandreny. Za tsy mahekity zany. Matetika ampisaranare zay fa zio. Zao izy zanako za nalemena anako mbavala hely za fa nalemena edy fa nohony tsy fanagna tsy hoe zay am'le fadidy fa tsy fanagna zanako tsisy tady vola mbô milomagna anare ary za malemy papanao tsy afaka nitady vola be firy mamariky anare zanako amin'ny kibonaka misy hola be satria tsy nivononay baka anare tamin'ny anare mbola hely satria tsy voatarimy amin'ny lianina ndraiky amin'ny tahaizana ka misy hola be zahavy baka basa izy continuana. Zala. Commence nanakory? Anama tsy mahazondraha éclat antsona zavagna raha zany. La lamba. Kely raha zany papa misy ato marigny fa tsy haiko eo zao nampagnano izy tato mazava io vola bebe io mazava zay naliana titezagna anazy ao. Ia, tegna misy amin'ny tahaizagna anahy akato misy hola be. Tanà zany tsotra zany efa fantatra anareo fa reo ray aman-drenynareo niteraka anareo fa zay nitarimy fotsiny. Ka ho zany ndraiky aiza momboranga benaina bikiby zaza i? Eto koa tegna olagna zay. Olagna be koa ira amseho Raha olagna nino? Tsy azo. Papa, avy ampitarimy zahay fô papa zieto io nahatonga zahay nagnano tô. Tegna saiko tsy volagna za fa tegna avy amindre mamay ndraiky papa satria aloha tegna hitako fa zay kanare marigny za satria raha navolana jiaby tena misy aminay aby avy n'olo nitarimy zay zany nahatonga zay nagnara sy fata azy eto nandoza. Zaza reto ary tsy hely fomba fiteny ary tsy avy ampitarimy magnakory avy amin'ny ray aman-drenynareo tsisy kotrokotrom-pagnahy nagnarereo natonga nare nagnanio. Zany papa toko mbola zavianare taminay zany zavatra misy zany fa mpinapody tamaty matoy sy nambanare dika zany anare tompony edisoagna am'zany izy koa hainay zay to hambagna misy anabavy za zay to sagnandraha karaha zany nandoza zany zaza re bobaraky za kun mbô gagy nandoza re basa ke zovy diso am'zany zagnahary